E sektor di wega di plaka online di Kòrsou ta eksistí for di 1993, ora ku e Ordenansa Nashonal riba Wega di Plaka a drenta na vigor. Esaki tabata ya 31 aña pasá, i ta ora pa nos remplasá esaki pa un lei ku ta kumbiní pais Kòrsou riba diferente nivel. Gobièrnu lo remplasá e lei antikuá aki dor di introdusí un ordenansa nashonal riba weganan di hazard online, mihó konosí komo lòk. Lòk lo sòru pa entre otro kontrolá, introdusí transparensia i krea divisa komo algun di e hopi benefisionan pa pais Kòrsou. Lòk ta para pa Landsverordening op Kansspelen. Gobièrnu di Kòrsou a manda e proposishon di lei aki pa Parlamento. Ta nesesario pa nos modernisá e lei di 1993 ku ta regla e regla i proseduranan pa bo por bini na remarke pa por haña pèrmit i tambe e supervishon ku Gaming Control Board mester hasi riba e kasinonan online. Den e lei eksistente, GCB por duna e lisensia, pero e no tin mas di e instrumentonan. E no por bisa pone un boet. E no por duna un un aanwijzing si algu no ta korekto òf no ta aktuando segun tur e kondishonnan di e e permiso ku nan a haña, e vergunning ku nan a haña pa kumpli kuné. Anto den e lei nobo esei sí ta krea e posibilidat ku GCB por aktua. Si nos wak komo GCB ku un operador no ta haciendo algo korekto òf tin sierto dudanan, nos por aserká nan direktamente, pasobra ta GCB a otorgá nan e lisensia, anto atendé ku e problemanan òf e asuntunan i tuma medidanan segun ta nesesario. E lòk ta pone duna Kòrsou un oportunidat pa hasi e leinan internashonal ei aplikabel na Kòrsou. Ku ta pone ora i ku nos operadónan online lo mester tene kuenta ku esakinan tambe ta obligá legalmente pa tene nan mes na e standaardenan aki kaba. Dus e transparensia ei ta hopi importante, pasobra no solamente Kòrsou ta duna lisensia na kasinonan, pero hopi otro pais rònt mundu. Dus paisnan ku tin un sistema transparente, Kaminda un i tur sa e regla di wega, nan tin un voorsprong riba e otronan. Pa di esei, bo ke pa bo lisensia ku bo ta duna tin un balor. E lisensia tin balor ora komo pais bo ta wòrdu respetá rònt mundu. Pasobra rònt mundu señora e hendenan pa bo por haña lisensia i mantené bo lisensia bo tin ku kumpli ku kondishonnan pisá. Anto esei ta duna ora e dana un garantia, un komprenshon ora e dana serka otro paisnan, gobièrnu di otro pais pa nan sa ora e dana ku nos tin nos kosnan bon reglá. Ora ku nos bai i fondan bai buska invershonistanan pa ku e sektor aki ku nos por bai ku un lei ku ta konta pa tur i asina nan ta sinti nan mes tambe ku nos ta bezig ku un transparensia den un sektor ku eigenlik kon ku bai bini Tin su dudanan den dje, pero nan ta mira ku e nos ta tuma esaki hopi na serio i ta habri posibilidatnan pa invershonistanan bini Kòrsou bin establesé nan mes den e sektor aki. Awor aki GCB a kuminsá duna lisensia na operadornan internashonal wardando e lei nobo pasa. Awor aki, as we speak, nos tin un total di mas o menos 1130 petishon aden pa lisensia di GCB. Naturalmente parti di nan nos a trata kaba, te nos a emití lisensia, mas o menos un 220 lisensia nos tin emití kaba, nos tin un par aprobá tambe pende pago pa nos por emití lisensia, pero esei ta mustra e interes pa sigui operá desde Kòrsou. Imaginá bo, si 200 kasino haña lisensia, ta 200 bia tres, 600 profeshonal yu di Kòrsou ta haña trabou. Den funshonnan klave, kòrda ku ainda e kasino ei mester personal pa ondersteuning, mester sekretares, mester telefonist. Ta fika ku bo ta krea trabou pa nos hendenan lokal. Ta importante pa tin un pilar nobo den bo ekonomia pa evitá ku loke ku a pasa na Hulanda na aña 60 ora ku nan a haña e vèl di gas ku a bira konosí komo Dutch disease den ekonomia. Den kaso aki ta bon semper ku tin un pilar mas den ekonomia banda di turismo. So this opportunity for Curaçao is to fill the plate more and to give the local economy more to eat. from this sector. And that's what the LOC will create. It will create a modern system that will be in par with international standards, comparable to other highly regarded jurisdictions, putting Curaçao on a map as a tier one license. Example to be seen in Malta, where the online gaming industry created a whole generation of young people with great jobs. And we could have that here too. This is not only in the direct jobs, it's also people visiting the island. It is jobs for consultants, for lawyers. The government is going to need to create more jobs to supervise the sector. So in general, it's going to create a lot of economic activity. Obviamente, si e ta bon regulá, si tur hende paga belasting, si e ta konforme internashonale richtlijnen, e ta algu bon pa Kòrsou, e ta tin semper, pero mester ser di un forma regulá. Un otro eksigensia ku ta pone den e lei ta ku e data di kasino mester wòrdu wardá na Kòrsou. Dus akinan BlueNap ta haña klientenan nobo, pasobra BlueNap ta nos data center ku nos tin na Kòrsou. Anto, einan BlueNap nan ta warda e informashon di e kompanianan ku ta kliente. Dus BlueNap tambe ta bai buska mas trahadó pa nan por kumpli ku e demanda di servisio ku nan ta haña di klientenan. Mi ta kere ku introdukshon di LOC, Kòrsou ta pone promé stap pa alsa e nivel di partisipashon den online gaming ecosystem den su totalidat. No solamente dor di garantisá ku informashon ta almasená na un kaminda ku nos por garantisá seguridat físiko i seguridat sibernétiko, online availability, pero pasobra bo tin kuadro legal, awor hasta pa BlueNap òf hasta pa sentro di dato, por krea un instrumento kaminda nos por garantisá ku nos ken nos tin komo kliente di nos fasilidat. Anto, e lei tambe ta hinka, i pa mi ta hopi importante pa hinka esei den e lei, 3% di entrada di lisensia ta bai direktamente pa e fondo di deporte. Pasobra minister di enseñansa tin un sportfonds. Anto, e fondo aki e por drecha veldnan di bala e por paga pa nos atletanan ku ta bai representá Kòrsou afó. E lei tambe ta pone ku 2% di entrada ta bai pa SOA, pa kombatí pobresa. I un punto mas tambe ta bin, riba proposishon di señora Pauletta di PAR, tambe el a pidi pa tambe un parti di e sèn bai pa kombatí adikshon. Ta p'esei, nos a hinka den e lei ku 1% di entradanan ta bai pa kombatí adikshon, pensa riba e fundashonnan ku ta trabou aki, Brasami, Skuchami, Capilles Clinic tambe, ku tin pashèntnan, ku tin problema adiktivo, problema sikiátriko, nos mester tin fondo sufisiente pa por sostené e fundashon aki, den bon trabou ku nan ta hasi. Komo FMA, pasobra bai yuda hende, pero no tin tur kos pa yuda hende. Dus un lei asina ku ta pone si ku tin mas hèrmènt ei, mas protekshon pa e grupo ei. Esei tin ku bolbe protehá e grupo vulnerabel. Nos tin mester di lei aki. Nos ta un pais hopi chikitu, kaminda problemátika di gambling ta bin dilanti, anto e ta e konsekuensia no ta pa e persona ku ta hunga so, pero konsekuensia ta pa komunidat henter. Dus asina, no ta bes protehá e persona ku tin ku por desaroyá problemátika so, pero bo ta bes protehá henter e komunidat. E responsible gaming, ora bo pone introdusí responsible gaming, esei tambe pone ku e grupo vulnerabel, ta nifiká e grupo ku ta kore rísiko pa bira adikshon, menor di edat, personanan ku tin problema finansiero por wòrdu protehá. Asina, bo ta protehá no solamente e persona, pero bo ta protehá su famia i henter komunidat. Mi ke pidi pueblo di Kòrsou pa sostené e proyekto di lei aki. Mi ke pidi parlamento tambe pa aprobá e lei. E ta den interes di pais Kòrsou. Pasobra e sènnan di lisensia ku nos ta bai risibí, nos ta usa pa e bai bèk pa komunidat. pa nos por kombatí pobresa, pa nos tin fondonan pa nos por yuda nos atletanan, pa asina nos tin mas sèn pa nos por kombatí adikshon. E pais aki ta un pais riku, anto mi ke pa un i tur por disfrutá di e rikesa. Mi ke pa bo yu ora e kaba skol e por haña un bon trabou bon pagá na un kasino online, un trabou di kantor, un trabou ku ta permitié ku e por tuma un fiansa kumpra un kas, kumpra un outo, ku e por biba un bida desente. Anto pa duna oportunidat na tur e yu Kòrsounan ku ta biba na Hulanda, ku a bai studia ku beka di pais Kòrsou por bolbe bèk pasobra nan por haña un bon trabou bon pagá.